Hi, hi, hi. Ani khorang clear da? Background awaz da phai, nini awaz phaiya. Okay, phaikha, phaikha. Bokhorok thok phujaya kho tini, haino. Ani viewers rok phaio ko type kheno. Viewers rok phaikha khai. Mane, background kotor tini. Hello everyone. Good evening, our friends. Sabo phaina singtungni viewers sabo aswk tongna follow khai. Naigrana kota. Borok phaiya khe masa musu phaiya khe ba bahai kok sanai. Hello, hi, hi, hi. Montang Gaming, hi, hello. Bahai tong, brother? Hi, Dara. Hello, hi. Bahai tong, kaham da tong, sagra de. Tini nwng dakti no phaikha ani LB o. Kaham no tongna kha khlaio. So, baki viewers rok tabuk phano phaiya kho. Kwchang laha kho, kwchang nwng bahai, ayang o kara kwchang. Matong Omega. Bai, bahai tong sagra de dong. So, tini Montang miya o belai no bejar wnglaikha chini Tripura o. Hinkhe belai no nugwi konoi dukhu rok nanglaijak. Ang bo belai no dukhu nangkha nugwi. Abono twiwi chwng kok salainai. Reply riwi mannai, otherwise rimaya wngnai. Kaham no tongo dara nwng le, ang bo kaham no well. Kok sagra de bo baksa. Hinkhe malo biji bo comment khaidi kok sadi. Kaham no tongo, kaham kok no. Kok sadi. Kwchang ya dara. Borok yago kwchang ya na ta. Hello, sab sab phaikha Montang Gaming tei dui jona viewers tongo, hwnkhe tei sab sab phaikha si to. Kok sagra de kisa Montang Gaming kwchang ya baksa. Nini channel bo subscribe khaini sadi, mo nini live haikhe nwng kok sai tongni ta. Nini viewer bo phaikha. Sabo bo React Stories, hi. Satisfying, hi, hello. Hi, React RG. Welcome, welcome. One views. Hari kaham jotono no. Matong bachwi le kaham. Bachwi le kaham da tong? Kaham no. So. Kaham no tongo. Three like done kha. Okay. Borok le tamo khai tong bai ra, tama tei cherai rok. So hi viewers, ani MB o belai no hambai, Sandia Debbarma, ang bo dara Mithun kaham no tongo, okay, hambai, hambai, ang Sandia bo ani mayoni bumung hai sing tokha, ekdom ani apon bai chikon ni bwsajwk ni bumung hai. So, oh, saimaya ta, but thank you, thank you, hambai, bahai tong, bahai tong, mwnai Sandia. Kaham no tongna kha khlaio. Hwnkhe malo biji sagra de nwng bahai tong? Tamo kada kwchang nini engo bisirbak? Kwchango. Biji. Kwchang kha. Batla kha kwchang. Mo ang bo dara. Sandia no wngkha na do call khaio. Sandia no wngkha na ano call khaio, Prince. Aga do nwng sabo wngkha jodi Prince. Call khaio. Ang line cut khai ma rikha nini call no. Ang live bo choli tongo hinoi. Jodi nwng no wngkha hingkai, but nwng ya hingkai ba kok kwrwi. Bahai tong sagradi do. 10 views, hi, hello, hello. Jano borok phaikha. Hello, everyone. Tini ang live video phainai mani norok bai kaisa kani kok sanai hinoi. Hikai ani live video bo tongo Malobi Vlogs. Hikai miya bo norok jotono sai mano chini takhuk chong, chini bukhuk chong forest bai baksa lomjak kha chini, chwng nugwi tongo Surang Jatini news channel twi. But Surang Jati news channel no to belai no hambai maya phano chwng. Tamni bagwi poila focus khainai Surang Jati news no chini Ajit Debbarma takhuk, takhuk okra. Bo jodi miya o thangma kone focus khaiya hinkhe, yang naisidi. Bo jodi miya o thangma kone jodi poila bo focus khaiya hinkhe chwng saimaya wngkhamu. Chini borok haino bujak paikhamu. Chini bukhukjwk song haino bujak khamu, haino lobjak paikhamu. But o jinis no sudu chini Ajit, chini bukhuk, oh, sorry, chini takhuk Ajit Debbarma Surang Jatini. Bo thangwi akonoi belai no support kha, belai no camera rok chagwi news o dimani bagwi chwng dakti dakti no nukha o channel no. Tei baki media rok bo coverage khaikha, joto chini Tiprasa, nwng khe kaham da tong dara? Kaham no. Jano nwng kok sa, Malobiji nwng kok sa di, ang yago ani kok sao. Hinkhe belai no afsus wngkha, tai media person rokno belai no hambai, especially chini Ajit Debbarma Surang Jatini. Hinkhe kok kha hai se chini borok rok bumsuk jora twi bujagwi tong sini hai diba na? Buya baksa ri sakni ri kwrwi khe chwng nukha, sakni ri kwrwi, bwsago ri kwrwi khe buino ma lukhaio chini bukhukjwk song. Mokolni muktwi kwlai amo hai rok. Phiya bo chini borok rok sijak tabuk phano. Je takhuk chong, je bukhuk chong, sak sakno sao dophano hamjago, dophani samung tangnani hinwi hamjago. But jotono hi, hello, hi, hello, jotono, ani logi tongo Malobi Vlogs, chwng tini kok sanani bagwi. Hinkhe bahai khe chwng, hinkhe amo hai khe chini chwng bahai khe tongwi manai chini je dophano hamjago hinwi samung tang tongnai rok. Phiya ba borok le keb kaisa phano thangwi nukjakmani kwrwi, amtwi hai jaga sekjakmani jaga o, omo hai khe Tiprasa nijini jaga sekjago, bujago. Thanai dui din salo bo chini Tiprasa masa naidi, wansa bai baksa, buini bosongni borok baksa kadulwi kadulwi bujakha. Tamni karone hai bujana nangkha. Saimanya bini dos da tong ya kwrwi, abono chwngbo saimanya. But dos manya sak, dos manya sak, amsuk to wngna nangya ble na, ang samo kok thikno tongna ble, norok jotono comments khai di. Hinkhe jodi phano bono khaikha hinwi saimankha hinkhe no problem. Phiya ba saimanya swkangno bini bagwi law and order tongo, kanun tongo, borok khlaiano, borok inquiry khlaiano, investigation khlaiano, phiya ba na. But amo to noldi jai hok, amoni kokno chwng thana thangya, abo chwng saibo manya. Phiya ba miya o jera chini Tiprasa takhuk bukhuk song, especially Bru rok tai bo support khaiya Tiprasa rok no. Yes, amo haino. Tamo naidi, chini Bru ni kaisa news channel norok nukbai khana. Borok tamo sa Bru ADC san tongo. Are Bru tani bagwi ADC sanai ba, Bru tani bagwi alada wngnai ba. Chwng joto si Tiprasa. Chwng Tiprasa no chini develop wngnani bagwi si. Chini develop wngna bagwi si, chini kaham wngna bagwi si chwng alada state sanna ble, tani bagwi ba. Amoni bagwi no chini je dophani samung tangnai rok para o tongwi borok kaham samung tangwi tongo. Tani bagwi ba chwng Debbarma, Riyang, Koloi, Jamatia, Bru, Kaipeng, mane joto oborok 19 tribes ni Tiprasa rok. Hai diba na joto no? Hinkhe chwng amtwi khe chini dophano thansa khaina bagwi chwng lama naituk tongo hinkhe. Hinkhe tabuk naidi, miya o chini Riyang rok, Bru rok bujakha. Ha, sagori kwrwi khe ma chini khokha chini bukhukjwk song. Mokolni muktwi kwlai amo hai rokno khana kha hinkhe. Phiya ba bong aphuru khe tamo bagwi Bru ni je news channel borok khe tamo coverage khaiya wngkha na. Hai da na, o jaga borok phaina nango. O jaga tamo coverage khaiya wngkha na. Tabuk chini takhuk Ajit Debbarma Surang Jatini bo kwrwi hwnkhe tamo khamu. Bo simi o thangwi dakti dakti cover khaikha. But ang bono paiphlaiya hambai, ang bini video poilani simi naikha miya o ang. Ang kunu jaga o thangliya, jephuru simi nukha hwnkhe no. Tomung kha, tomung kha, ang comment bo khaikha o jaga o. Norok bo nukbai khana ani comments rok takhuk song. O jaga comment o ang tamo swikha. O chirikhok tongnai rok chini dopha hamkrai, dopha hamkrai hinwi. Je chirikhogwi tongnai rok. Borok biyang thangbai kha tabuk khai. Borok tamo bagwi phai o jaga appeal khaimaya wng. Bo dophano hamjakha ba. Chwng bo dophano je hamjakha hino. Phai diba right da ani kok jodi ang samani kok chajakya hwnkhe ba no problem. Jodi chajakha khe please comment khai sadi. Comment khaina bagwi ta pok. Bo dophano je hamjakha hino. Abo se ani main totally kok hwnkha khe. Omtwi hai jaga o chini borok jaga saijagwi tongo. Chini borok bujagwi tongo. O lai thangmani salo bo naidi. College o thangma bujakha. Buini bosongni jaga o college o thangma, buini bosongni jaga college khulukjak. Je o jaga thangma kunu chwng bujago chini borok rok. Chwng bumswk buini dopha o thangma pori sinai. Buini bosongni jaga o ma porinai. Chini bosongo, chini ADC area o chwng kwrak khai samung tangmano tongkha hwnkhe chini ADC area o chwng kaham school, kaham college, kaham university, kaham hospitals, economical kaham khai chwng samung tangkha hwnkhe si chini Tiprasa rok kaham wngnani. Hai diba? Hwnkhe naidi, tabukni generation ni chwng ahai khe chwng bujago, ahai khe chwng tongwi ma tongo hwnkhe chini bwskang, chini in future o tongmungno chini bwskangni salo tongmungno aphuru norok uansukna naikha ta. Aphuru khe chwng haino gongoi, haino gongoi ma tongbainai. Okay, hwnkhe aboni bagwi chwng tabukni simino ma uansuknai. Lord Prince Super, Triple X dikha, abo ang saimaliya tamo, so Triple M's, Triple X ka meanings to main samajh nahi paya. So please, thank you. Ani kok kaham khe phaiya. Ani kok kaham khe phaiya. Ani kok, okay. Ani kaham khe phaiya wngkha. Hwnkhe aboni bagwino chwng naidi. Chwng bumswk, bumswk jora chwng buini tola o tongnai ba. College o thangkha khe waraio, buya baksa bujago. Bui khe kisa bujakha hwnkhe no, kisa bulaikha hwnkhe no. Dol kaisa pura phaio, pura buini bosong borok khe thansa khe phaio. Dara nwng ano siniya da, ang Nakasi parani si. Nakasi parani si. Okay, well, ang bo Nakasi parani no ta, nwng khe bo bung khe ba, ano sagra ri do. So, well, hwnkhe khe chwng kisa, kisa walaikha hwnkhe no, takhuk chwng, chwng kisa walaikha hwnkhe no, chwng kisa bujakha hwnkhe no, chwng road blockage khaio. Ano norok sadi, chwng bwswk ba road blockage khainai, chwng koibar road block khainai chwng. Chwng road block khaimano tongnai, buile buoi, chini borokno buoi, bwkharok santi manwi thang painai. Buile chini borokno, chini borokno buoi, bwkharok santi man thangnai. Chwng khai, chwng tamo wngnai sadi to. Chwng khe bujakmang tongnai buya baksa. Kisa bujak khe road block khainai. Amo hai choliya. Chwng amoni bagwi kaham khe chini Tiprasa thansa khe chwng samung tangwi kunui chini ADC area develop ni bagwi chwng samung ma tanglainai. Miya o naidi, miya o bo chini Muntang Valley thangya kunui bahai khe bui bele sepsi naio. Yes, hambai Kunal, Real Music. Okay, yes, thank you, thank you bro. Hambai. Hwnkhe chwng amtwi hai jaga no miya o je wngmani hai gothona tei bwskango wngya ni bagwi. Buini dophani borok, buini bosongni borok chwngno sep naio. Miya o chini borok naidi jaga no, jaga no bachi narwknani bagwi sakni ri kwrwi wngkha. Sakni ri kwrwi khe buino ma lukhlaikha. Ki mok, ki khailukma sincha, a video rok nai naikha khe mokolni muktwi kwlaio chini. But bumswk jora tamo hai khe tongnai ba takhuk song. Aboni bagwi je chirikhoknai to chirikhokno tongo. Je kahamni bagwi samung tangnai borok kaham yapri selaino tongo. Je hamjakya borok khai hamjakya no thangnai. Je samung naiya borok sudu tomo. Jemon ang samani kok hwnkhe, jemon lai thano bo naidi to, chini Tiprasa rok tomo khaikha, jemon, chini Tiprasa Christian takhuk tai bukhuk chong, chwng bai chwngno alada khaina bagwi appeal khaio. Ari o jaga tani bagwi appeal khaina nangba? Tabuk tani bagwi appeal khaiya wng hino. Umtwi jorao chini Tiprasani jephuru hamkrai tabuk, chini dophano bui sokomorna nai tongo. Hwnkhe chini dophani jaga segwi tongo, chini Tiprasani jagano bui segwi tongo, chini Tiprasa bujagwi tongo. O jaga khe tamni appeal khaimya wngkha? Oboni justice bo khe tamo sanya wngkha? Keren Mohan Tripura, good. Thank you. Hambai, hambai, hambai takhuk, belaino hambai norokni comment maha khe ang belaino khusi wngo. Norok bwsa kok masa khe ang belaino khusi wngo takhuk song. Bahai tong belai sagra di do. Norok comments khai di, please, norok questions khai di. Ang tini omono kaisa kok sanani muchungo joto ani viewers songno. Norok naiya kono bumswk jora tei nai tongman. Bru rok tamoni bujiya borok tai tamo nang. Naidi, Bru ni bagwi jephuru Bru borok rok bo Mizoram bo tongphuru, Mizoram ni borok bai baksa lukhlai rohorjakha. Chini Tripura ni Tiprasa rok chwng borokno jaga rikha, chini Maharaja borokno jaga rina bagwi bwswk lorai ma khaikha. Yes, I know. I know who are you, Sandhya. I know who are you. What are you doing right now? Sandhya, what are you doing right now? Please tell me. Hinkhe aboni bagwi no borok hai tei phorsi tamo, ayang Mizoram o to borok ADC sanmaya, Bru ADC sanmaya, but chwng khai tabuk Tripura phai khe borok sujok manai tongo. Kintu amo ya do, chwng Bru tong ba, chwng si bwle, chini Tiprasa si bwle, na Riyang bo chini Tiprasa si. Tamoni bagwi se alada khe san khai no. Hinkhe o jaga alada khe sanmani jaga o ba, yango nwng je jaga o chini ha, chini Tiprasa ni right mana nango, o jaga sirkhok na ba. Riyang, Bru, Debbarma, Koloi, Jamatia, Molsom, Kukis, abo joto chini Tiprasa mang si, chwng si. Hinkhe chwng o jaga kaham khe se tongya, hinkhe chwng tei bahai khe se tongna sadi norok jotono. But abo borokni matter jotono jani jani santhai tongo, jani right tongo, no problem, chwng abo sana naiya. But tei kaisa kok khe main issue khe omo si do, je baksa borok tamo Tiprasa ni hamkrai, dopha hamkrai hinwi bui je chirkhogwi tongo, je samung tangwi tongo, khe tabuk main Tiprasa ni je jaga sekjagwi tongo, khe borok si jaga sekjagwi tongo hinkhe, tahani bagwi o je Tiprasa ni hamkrai ni chirkhok tongnai rok, borok khai tamni bagwi o jaga phaiya. Jano nwng, nungo Malvi Vlogs nwng phaikha hinkhe phaidi bwskango, please bwskango phaidi nwng ani khorang khnai tongkha hinkhe. I am chatting for you. I know, I know. Khe, abo bagwino chwng ma naikolnai, tabuk chwng nije bai nije chwng thik wngya khe bahai wngnai ba jotono. Chwng nije no tabuk simi no chwng chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi, chini Tiprasa area bo chwng jodi kaham khe develop khaiya hinkhe, chwng development ni bagwi chwng lorai khaiya hinkhe, economical kaham ni bagwi chwng lorai khaiya hinkhe, kaham school chini Tripura ha bo, chini ADC area o kaham school kwrwi hinkhe, chini ADC area o kaham college kwrwi hinkhe, kaham university kwrwi hinkhe, chwng bisi burung burung no chini borok rok haino komo, haino bujagwi ma tongnai. Tabuk se chwng bujagwi ma tong. Chini upcoming generation no tamo wngna takhuk chwng, chini upcoming generation no, chini upcoming generation tamo wngna, jephuru nine, five, tabuk to five generation choli tongo, jephuru 10 generation, 11, 15 generation wngphuru, aphuru khe tamo wngna chini Tiprasa rok. Tabuk simi no ma hai khe tong hai khe. Malvi Vlogs, biyang thangkha, to nwng tongkha khe phaidi, bwskango, camera bwskango, please. Duty o sitar ang, okay, tomo duty khlai nwng mwnai do, please, sagradi. Hinkhe chwng chini borok rok ta phano bujiya. Ang bwskango kaisa video banokha, jeta bo samung tangkha khe chini bagwi kaham, eba bo samung tangkha khe chini bagwi hamya. Abo chwng tabukbo bujiya kho chini borok rok hai. Abo chwng jotono saimano. Agini jugo ang bwskango sakha kaisa video o norok nainani thangkha kunui ang, agini dino chini borok tamo bo samung tangkhai kaham wng, bo samung tangkhai hamya wng, abo chini borok uansukya, bujiwi manya. Tani bagwi agini borok khe tamo hachugo thango. Tabukni borok hwnkhe chai bana rahi hu. Chai bana rahi hu nei dakti phaidi, hwnkhe, okay, well, koi baat nahi, hwnkhe tamo wngkha phuru baksa borok hachugo kao chini borok hwnkhe, buini bosongni borok khe borok town o phaio. But chini borok rok khe tamo tabuk bo siya. Hachugo thango, hachugo thango, ekoni samung tangna nango. Town o phaibo ekoni samung tangna nango. Kintu bo samung tangkha khe chini bagwi kaham. Abo uansukya agini borok rok, aboni bagwi no tabuk tamo chini borok khe hachuk mang, hachuk mang, hachuk mang, hachuk mang tongbaio. But buini bosongni borok khe town o mang, town o mang, town o mang. Tabuk naidi, aguni hai jagao amswk agibo, mane aswk hamya tongmani, tabuk bwswk develop wngkha, tani bagwi chini borok rok o jaga develop khaio. School kaham bo jaga Agartala o, Saint Paul School Agartala o. Abo bo tamo tribal school no. Don Bosco School bo jaga Agartala o. Okay, Auxilium School bo jaga Agartala o. Holy Cross School kaham school bo jaga Agartala o. Prai Agartala o mano. Hingke o jaga develop wngya khe borok nai ba. Hingke aboni bagwi no tabuk chini Tiprasa area khe tani kaham school wngya tongnai ba. Wngna nangnai belai chwng tabuk simi sinai. Ageo to do thik ase, network kwrwi, internet kwrwi, Facebook kwrwi, Twitter kwrwi, Instagram kwrwi. Well, tabuk no tongo belai na ani dol song, tabuk no tongo belai. But tabuk jodi tongwi tongkha hwnkhe ba chwng tabuk nugwi tongwi, chwng siwi tongwi, chwng bai khe saimanya hai khe tongnai sadi. Chwng bai khe saimanya hai khe tongnai. Bahai khe chwng saimanya hai khe tongnai ba. Chwng nugwi tongwi chwng naisikya oi Nukya khe tongkha wngya. Chwng bachana se nangnai. Chwng bachana se nangnai takhuk song. Miyabo chini wngo, Montango jeta wngmani Chakma Ghato phaiya gani chini borok rok ek khai bachakha, ek khai bachakha lama kasukha. Ang belai no hambai, ang o borok rokno ta ani torof se ang belai no thanks. Ang biyo paithak jora tei video naikha ang. Surang Jati, prothomo dikha ang, first of all, Surang Jati ni Ajit Debbarma takhukno ang belai no hambai maya phoro. Bini jariya chwng chini takhukno borok phiyok rikha. Jodi borok jodi kasuya hwnkhe, borok jodi wngo jodi tongmani bono, tongmani Chakma Ghato jodi kasuya hwnkhe kiphilwi de phekamo, kiphilwi de phekamo. Hopung borok tongkamo jail o tongkamo, puja khamo, thana o toni kha hwnkhe. Okay, hwnkhe amhai kheno kwrak ma wngnai chini borok rok. Tabuk phano baksa baksa borok naidi, dophano dopha sakangna bagwi se planning khai tongo. Dopha sakangnani bagwi chirikhogwi tongo. Phiyaba o umti hai samungo khe phainani kwrwi, chini borok je salaimani jagao. Chini borok bai chini borok jaga sekjago, bujago. Ama jaga phano phai borok kebo appeal khaikha. Kebo appeal khaimani, kebo appeal khaimani kwrwi, ani je kha kamani khe ta. So, hwnkhe kok kwrwi, aboni kokno twi chwng saranai tongnai. Norok comment khaiya khe ang mungsa bo sigra, o bai Malobi, nwng belai no naithok. O bai Malobi, bai koto Malobi no belai no naithok hinwi sao ble. Bai koto Malobi sabo wngkhe Malobi Vlogs se hinkana bwle. So, well, thank you. Hwnkhe joto ani viewers song, please norok comments khaidi. Norok comment khaiya khe ang ekdom kuno kok saimaya wngnai, kok kaisa no bare bare sajak twi wngo, bahai khe ang aswk kok kaisa no bare bare saimannai. Hwnkhe norok joto no nukbai khana, miyabo jeta choli tongmani, chwng belai no nukya kwnwi dukho nangkha aborokno. Belai no afsus wngkha miyani video rokno naiya kwnwi. Chini Tiprasa rok bumsuk bar bujagwi tongsinai ba mahai khai. Bumsuk ba jaga mang seganai tamo, buini jaga o khai, buini jaga khai tonbo khe mahai khe tang segoya. Ba chini jaga khe tonbo khe segra nang ba mahai khe bari bar. Hagano sekjago mangna tongsinai chwng khai. Hinkhe bwskango camera o Malobi Vlogs tongmani, biyang jani thangkha saimanliya. Nwng o camera bwskango phaidi, ekbani camera no change khaidi. Naithani. Boro thangmani ba thaijongo nwng. Totora sai tong ho, cha muthung tongwi. So, Malobi ji no haino hai hambai. Welcome to my channel. Belai no hambai Malobi ji, Malobi Vlogs. Hinkhe nwng tamo rok khai tong do sagradi. Tamo ya mai chakha, mai rok chakha. Sandia sabo? Sandia Debbarma sabo? Hinkhe ani takhuk song, norok jotono saimano belai no afsus ni sal miya o chini bagwi. Belai no chwng dukhu bo nangkha. Hinkhe haino hai tabuk, first of all, ang bisingo ang sanai tini Happy Kokborok Day. Belai no joto takhuk songno, takhuk tai bukhuk song je ani viewers nai tongnai rokno. Ang thaching poila ono wish khena tongmani ba kisa pogwi thangkha, mistake wngkha ani. So ano nakar di, excuse khai di. Tamni male live video phaikha hwnkhe kisa ang kaisa kainwi kokno sanani muchungma bagwi ma sa tongo. But norok jodi comments khaiya hwnkhe, norok jodi kok sungya khe ang saimaya. Happy Kokborok Day dara nono bo hambai, hambai mwnai. Nwng tini ano call khaikha, ang belai no khusi wngkha, but ang nono wish phano khaimanliya. Tamni bagwi ang bo exactly, mane tom sanai tabuk pogwi thangkha. Haino ma hinai, ma hinai belai na. Ang joto borok no wish khaikha to. But nwng bai kok saphuru hwnkhe ang thik pogwi thangkha o somoyo. Hai diba? Hinkhe ang news bo nai tongo hwnkhe ba aphuru. News rok nai tongmani, nai tong phuru hwnkhe miyani news rok nai tongo hwnkhe belai no afsos rok wng tongo, jolimani bo kokoroi jabo joli bo thwi bo kutung wngjago sak sak no ta. Afsos bo wngjago hwnkhe ba. Aboni bagwi tei tamo khaijaknai. Jai hok. Abono chwng kuno Mata Gaming tamo saka? Ha, actually, nwng bo Gaming tamo saka, ang se. Ano wish khlai kamo. Ang bo pokha, chwng kunu no pokha ta. Hwnkhe Malobi Vlogs, nwng bo kisa Happy Kokborok Day hinwi nwng kok sagra de kisa. Chini viewers song bai baksa, sabo sabo jani tong. All friends, jotono no Happy Kokborok Day. Jotono bwsa bwtwi jotono no haikhe no wish khailai lai kaham khe tonglaithung. React Art Story, hi. Story जी बीच बीच में गायब हो गई। Nwng cha nung tongo khe ba nungwi mano, camera bwskang bo nungwi mano, no problem. Hui nungna nangya, lachima hisa ta lachi di. Otra. Mo kongwi nung, ongo nungo ta achuk ta ta kwsakai. Nwng camera bwskang bo nungwi mano, cha nungna tamo lachi ba. Hingke sabo sabo tong, Matong Gaming tongo, tai sabo sabo tong, please comments khlai gede. Ang Matang Gaming, happy Kokborok Day, video phaimani bagwi. We are all Tiprasa, ta lachi di bachoi. Ta lachi di sajago. React Art, happy Kokborok Day. Nono bo. Je hangrai pai phone simi abono agini kisa kisa kongrai, tabo kongrai hamya ko, kongrai no, kongrai no ko. Khorang rok kosajak. Ani video rogo norok nai baidi support khlai di tai. Ani khe to nini daran chwrai no old channel wngkha, hwnkhe nini daran khe new channel siko. Just 3 months si kati kati abo kasuya kho. Hwnkhe ani khe to balok kha. Norok full support khlai tongkha khe nini dara bo, emno bo buini jotoni no hamkrai naio, hwnkhe tai norok support khlai khe taibo age agogoi norokno taibo tai buino jotono je chukya rokno bo chubanani jagao wngnani bagwi norok support khlai di. Guys, I think you all forget to give like, please, guys. Thank you, thank you. So, I think nobody here. Joto thangbaijak, hajiko kabangma no borok phaimani. Chwng to kok sawi no tongo. Tom khai tong mwnai nwng le mai rok songkha, mai mui rok songbai kha, sari pangni. React Art Stories, React Art Stories. Hi, React Art Stories. Hello. Hi, bro. Bahai sagra di to. Chwng ma tong chaliya dara mai. Okay. Ma horo to chadi, mai horo to chana nango. Horo mai chaya hwnkhe sak belai no komjor wngo. Kok kwrwi tabuk to sanja siko, sanja 6ta se baji kho. Ang hwnkhe movie chalokjak, ang picture hall o tongo tabuk, hwnkhe picture hall nwng nukna ani picture hall. Ang dance rok bo khaio jora jora o, bui thangmani pore hwnkhe ta lachi twtwi phano. Lachi twtwi phano dance khaio jora jora o, hwnkhe ang o jaga o tongo, hwnkhe tabuk picture play khaijak bui nai tonglaio. Khe aboni bagwi ang tabuk akheno ma tongkha ta. So, three players, oh, hi, Sandhya. Hello, Sandhya, tom khai tong, nini dara song tom khai tong, nini amu tom khai tong, nini baba, oh, nini baba to kwrwi, nini logi kwrwi. Nini ma tom khai tong. Sandhya ji, kaisa ho? Sandhya si ano dara no. React, hi, stories. Hi, hello, hello, hello. Hi, everybody. Sanja kaham, jotono no sanja kaham. Akela akela chai piyo, hamko bhi pilao. To, koi baat nahi. Jo, sabo sabo tong. Comments, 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 Sandhya. No, no, no. Tom khlai tong, mai rok chakha, Sandhya si. Hi, hello. So, ani bagwi tini live video phaijak Malobi Vlogs, norok Malobi Vlogs no bo, React Art Studios, welcome to this channel. Thank you, brother, for supporting me. Thank you so much, gaming brother. Thank you. और मेरा माँ ने लिखा था दारा। अच्छा, आज से आपका माँ मेरा छोटा बहन। आपका माँ मेरा छोटा बहन। ओके। ठीक है, आपका माँ मेरा छोटा बहन हो गया। So, इसलिए hi gaming, hi gaming ji, okay, gaming ने बोले संध्या, okay, thank you, thank you. क्या कर रहे हो अभी? क्या कर रहे हो बोलो? बोलो क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो अभी, संध्या जी? Tam khlai tong nwng, nini dara bo jaga, nini dada. Hi, hello, hello, everyone. Nothing. Okay, where is your brother? Reaction ji, tamo khlai? Well, tamo khlai, kaham no kuno khaiya, live video o norok bai kok sai tongo. Well, hinkhe, Sandhya mama, nini dara boro tam khlai tong? Nwng ano thaising call khaikha na ang saimano, but I'm sorry. Ang call pick up khaimaliya, tamni bagwi nwng saiman tongo, ang live video o, ani live choli tongo. Hinkhe live video phaimani bagwi ang kok saimaya wng tongkha thaising, call khosai manliya nini. So, thank you so much, my brother's playing games. Okay, well done. Well, in which game? Okay, tom nai tong ba? Yes, we have five person in live, but like is only two. Please give like. Thank you, brother, for supporting me. बहुत बढ़िया, thank you, thank you so much. Please, everybody like me, everybody like my channel, my live video. Sandhya, no, no, it's my brother. Okay, it's okay. In which game playing your brother? Tell me in which game are playing your brother? Sandhya, mobile. Mobile Lagan. Mobile Lagan. What is the game? What is the game of Mobile Lagan? I don't know. So it's okay, no problem. या, क्यों delete कर दिया? Why you deleted this message, Sandhya? Okay, so sadi tai, sabo sabo tong. One person left, only four views. So anybody can like this video, please. Thank you. Mobile Legend, Mobile Legend. I don't know. मुझे नहीं पता ये कौन सा गेम है। So Malobi जी, तुम आपने भी कुछ बात तो करो, सिर्फ देखते रहना से नहीं होगा ना, थोड़ा बात तो कर लो। सबके साथ बात कर रही हूँ। Ang kongrai ni totra sama si sai kwrwi kok sai ta. Message nai ta ang bo nai tong ta pori ta. Sabo sabo phai kya nai tongo. Mobile Legend. To Matang mobile to. Boswk Mobile Legend, boswk Mobile Legend. Legend, Legend. I don't know. So ang mobile game rok thungya bisi aboni bagwi amsuk saimaya ta. Mobile games rok thungjakya hwnkhe ba. Okay. Koita painai? Hi, hello, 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 everyone. Tabuk se cha kisa nungwi totra sama kham. Kok sadi, kok sadi, Malobi ji. Malobi ni kok saya bo tini tamjani saimaya. Ba kok, agi khe kok pera pera sao bo, tini khe kok sai maya bini LB o, tabuk to bo bini LB ya bisa, abo bagwi bo kok sana muchungjak ya khna ta. Okay, no problem. Je jani muchung twi. Pa, pa, pa. So, ang kuno khaina kwrwi o jaga o hai di ba bo kok saya kha. Belai no, kam dara, nini dara no sadi, ang bai thungna da Mobile Legends. Hingke, Sandia nwng to tongkho mamuni? Tora tongkho nwng? Thungnani hingke ba thungwi mano bo baksa nwng mobile games. So, ang ani khapangni takhuk jong phaikha, sabjani phaikha. Hi, hello. Hello, ani sabjabo tong. Where is Yashika? Oh, okay, really? It's a Malavi vlog. Where is Yashika? ये क्यों डिलीट करता है मैसेज? मैसेज को डिलीट मत करो यार। मामुनी। Mom. Chalo. Phala. Sandia kok sabai de phu. Dei. Ma tino hindi. Ya phatta ko. Ayush, where is Ayush? Call him. SMS delete ta khlai di. SMS delete ta khlai di. Abo delete khlai khe channel ni bagwi hamya wngo. So I would like to request all my viewers, please do not delete the message. Hello. Good morning, Papa. So, Good morning, gaming sorry, brother. Good morning. Good morning. Ah, sorry, sorry. Sandia tong, Baba, Sandia tong. Sandia tong, iko Sandia thaka. By mistake. It's okay, no problem. No problem, Mama ji. और कैसा है? देखो, Sandia, Sandia message khayo, no, no. Where is Jessica, no? Asuk, asuk la. Hi, Sandia. Good evening. Kok sai tonglai kuno khe. ठीक है, आप दोनों थोड़ा बात करो viewers के साथ। Matong gaming brother, she is my daughter, my queen and my Hi, Sandia. My beautiful daughter. Hi, Yashika. Hello, Yashika को बोल रहा है, हाय Yashika. Hi, Sandia. और यशिका कुछ नहीं बोल रहा है। How are you, Sandia? Mating. Matong so cute. Yashika को so cute बोला है। Good evening. Gaming ने। Matang gaming. Matang gaming hi dikhe te hetse. Baba, ma aka a matang gaming ni jaga mating gaming hi dikhe te hetse. Tom saka bujiliya, tom saka. Matang gaming ni jaga mating gaming hindi kha khe o ma ani bumung thangano. Nini voice clear phaiya, voice clear chikon, tani bagwi sek chikon kha ba. Nini yang internet slow, net disturb khai. I'm fine. Your Sandia, she's girls or boy? Sandia bo bwrwi si. Sandia. I'm fine. Kita tom sang. Your Sandia bwrwi si, ani bai chikon ni bwsajwk. Of course, it's a girl. Means Yashika ni sara, Yashika ni bahanok. My sister Sandia is a girl, not a boy. Hello. Four views, please, everybody comments me, please. Sabo sabo tong. Sai subs down, subs down khlai di, sabo sabo tong naigra tini. Ani kisa like, ngo, tamani, watch time kisa kurang yang tokha, aboni bagwi. Watch time kisa pura wng tongkha. Okay, okay, no, thank you, thank you, gaming bro. Thank you so much. Okay, aya hai, thank you so much. Nwng wifi connect khaikha? Ha? Haikhe tamo net phaiya sa. Sandhya, क्या कर रही हो यशिका? क्या कर रही हो यशिका? क्या कर रही हो यशिका बोला। Oh, nothing. मैं कुछ नहीं कर रही हूँ। Just watching my phone. I mean, just watching the TV. Ano message oro khe nukjaya do, message phaiya. Oro khe phaio, oro khe oro phaio. Sandhya ने बोला है, "Hello, thank you so much." Hello. Sandhya, आप भी vlog बनाता है क्या अभी? मामोनी vlog बनाता है क्या? आप भी बताना एक बार, please. बताना। किसको बोला? सब ना। So, Yashika bai, Yashika bai, Yashika bai. So, React जी, आपको मैंने blue दे दिया। So, blue दे दिया मैंने। Okay? Yashika bai. Malabi Vlogs tani kok saya. No. He? Hi. Nortam blue phai rikha sabina ro. Ha? Papa rikha na ta. Acha. Story se nwng blue rikha. React nwng de blue rikha. क्या कर रही हो? Nothing, nothing, nothing. Soniya no. Vlog se ban khe ta. Amo. React RG tam khlai tong. React RG bahai aya tha. Mairok de chakha. Ha? Ano blue on khai cha. Ang movie chalogwi tongnaijak tabuk nini awaz, nini voice tamo tani clear phaiya ekdom. Net kwchao da jaga disturb, niyom kwchao net. Only one views, one left only. Beng beng thambai khe samale ani viewers. Ani o jaga o jeta ani YouTube je viewers rok masa phano se phaimani kwrwi. Haino se yang khe LB rogo thango boni. Support se khenai kwrwi belai ha. Aboni bagwi thangya ta, jaga jaga thangjakya. Masa nala se nukya haikhe naisikla. Tamo 10 minutes vlog. Nukya hinwi naisikmano nwng tini khe mobile naisik. 10 minutes vlog. Change. 10 minutes vlog. And change a little bit. Can review and remove the message and hide. Chatung Ram Joji, how are you? Fine, friends, fine, and you? So welcome to my live stream, my brother. Welcome, welcome, और बताइए, सुनाइए, राम राम, कैसा है? Your brother has so many anticipations. No, you study well. No, yes, sir. Well, I, Long name है. My country is India. I am also Indian, यार. India. आप कहाँ से हो? मैं त्रिपुरा से हूँ। फिलहाल मैं यूपी में काम करता हूँ। फिलहाल मैं यूपी में काम करता हूँ। आप कहाँ से हो? प्लीज बताइए, my dear friends. So, reaction video, please. आप चतुराम जोन जोनो, चतुराम जोन जोनो से कनेक्ट हो जाइएगा। So, और message Rajasthan Jhunjhunu. Rajasthan Jhunjhunu. Okay, well, so अच्छी बात है, my brother. और बताइए, वेलकम। और क्या कर रहे हो अभी? आपको ब्लू चाहिए क्या? अब बता दीजिएगा। आप कोई गेमिंग है तो मैं आपको उसमें जाके बताता हूँ। Wait, moderator. क्या हुआ? मेरा satisfying ji, hi, I Malvi जी। संध्या ने क्या डिलीट कर दिया फिर से? मस्त है, मस्त है जी, हम टीचर हैं, टाइम कम मिलता है जी। हाँ, मैं भी ऐसा ही है। वैसे मैं टीचर तो नहीं हूँ, लेकिन टाइम भी बहुत कम है। मैं कभी-कभी लाइव वीडियो में आता हूँ और ज़्यादा आता नहीं है लाइव वीडियो में। कभी-कभी आता हूँ बस, जब मौका मिलता है तो। सो, आपने कोई ब्लॉग बनाता है क्या, ब्रदर? एक बार बता दीजिएगा। Matang Gaming, guys, please give like. Chatao. Yes, yeah, hi, Chatao. Support करने। हाय, Chatao बोला है। हाय बोला है। Okay. Our like is only two. So, guys, please give like. Thank you. Thank you for supporting. Thank you so much. Okay, Chatol जी, एक बार लाइक कीजिए प्लीज चैनल को। चतुल जी, आप मेरा चैनल में आज नया, आज न्यू होगा। सतुब जी, हाय सतुब जी बोला है, welcome, thank you. सतुब जी आपको हाय बोला है from React Art Stories. Please give a like, please give a like. Thank you so much. Tamo khai tong, Sandhya? So, Mwnai nwng le tamo khai tong tabuk? Sir. बाकी है, बाकी है। हाँ, हाँ। Okay, okay, full डाल देगा मैं। Thank you. React Art. Hi, Matang Gaming. How are you, bro? Malvi ji, kok sawi tongra di, please, kok sawi tongra di. Ang kisa busy tongkha. Call khai tongkha. Matang Gaming tamo sakha dara, kisa nini game ni kok rok sai khna rele de. Good, what about you? Sonia, nothing. Acha. Sonia, norokni annual exam rok da start wngna naikha? React art, nothing special, bro. And you? Okay, bye. Okay, Sandia. Nwng porna nang kai, pordi. React art biyang thangka. Matang Gaming bijing thakana. Hi all friends. Matang Gaming saka React Art Stories. Are you boy? Bo boy no. React Art bo boy no. Bo ani channel bo bo phaio. Full support khlaio. Bo oro nini dara ni channel bo full support khlaio. Hinkhe ani channel o full support khlaio. Bo supporter kaham no. Jotono no help khlaio. Tamo khlai to Malbidi. Kaham no kono khaiya kwchango hwnkhe ko. Achugwi norok bai baksa kok salai tongkha. Tini pura rest manya hwnkhe. Mahai phungai mai mui songwi kwlangtha phungai ni cha nangwi mai mui machaya. Hwnkhe thangkha school o 11ta rogo thangmani mairok machaya phaikha pura 2ta baji thangkha nogo phaimang phaimang rest maya kho tabuk se achugwi norok bai baksa kok sai tongo. Matang bhai kaham de tong? Biyang thangkha sa. Matang Gaming React Art Story. Have you giving like? Yes, bro. Hi everyone. Thank you, thank you, thank you so much for stay, for connecting with us. हम सभी के साथ कनेक्ट होने के लिए सभी को धन्यवाद। Thank you so much. मैं थोड़ा बिजी था, मालवी ब्लॉग्स, आप बातचीत कीजिए, दोस्तों के साथ बातचीत कीजिए। और react art stories को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Kok sawi tongra de kisa, ang kisa busy tongkha, ani movie tabuk ang black mo khenai. Tabuk tong mane post khenai. Hingke interval time wng tongkha. Okay. Ya, ebar interval riya tongnai. Abar ang kisa nung rok kisa nai. 1 ghonta sikgo, okay. Well, kaham no bro, mule. Okay, kaham no sabono saka. Reaction no da saka. Okay, so kok kwrwi. Kaham khai tonglai di. Well, kaham no, kaham khai tonglai jotono, jotoni viewers, jotoni friends rok. Kisa live go movie chalok twino live video khlaima tongkha tini ang. Kisa busy tongtwi phano. Tani male ang kisa norok jotono saimano. Kisa support nangwi tongkha. Bas o support ni bagwi. Belai no watch time ani nangwi tongkha. Hingke watch time ni bagwi ang tom sanai tabuk live video phaima tongo. Hingke Dara Pan pa, you are very hard working person. Thank you so much, thank you so much. Ang norokno phunuknai do. Iko naisik nai di. Ang phunuknai do ani left side tamo nai naisik tong de. Okay. Hingke iko bo ang computer o sa open khaijak. Okay, mo ang bisi phunukmaya norokno. Iko bo o jaga o ang tongo mo. Tomsa operator hall. Okay, jang thangnai. Okay, nasi tong bitong. Ang bising somoi phunuk maya. Copyright bo nukjaknani chance tongo. Copyright bo nukjaknani chance tongo. Hwnkhe tasara chini elaka rokno ang bisi khlai maya ta. Hai diba hwnkhe dara panuni samung khlai tongo. Ang ani samung no mo just video play khai ang jaga movie chalogo. Copyright phainai dara hai ang bagwi nang thangya. Copyright rok phaina chance tongo. Oh, thank you. Ang, hi, hello, sab sab phaikha. So please welcome to my channels. So please comment khlai sab sab phaikha. Comment so tabuk suduk react art khlai tongo, tai gaming brother khlai tongo. Bas panch jona viewers wngkha, viewers five viewers, kebo comments khlainai bo kwrwi, koi nahi hai comments karne wala. So comment kijiye, kaun hai, please. Aayega koi na koi to, lekin comment aata hai, borok to phaio, but comment khainani kwrwi, naisik simi thango ta. Okay. Naisik simi thango. Comment khainani kwrwi. Dara nini camp ni rules rok sai khuna re gradi. No, brother, I'm sorry about it. So, I cannot explain. मैं explain नहीं कर सकता हूँ aboni beparo. So if you don't mind, my brother. Nice live, like done. Thank you so much. Nice live, like done. Ang actually o jagani live video o ang saimaya mwnai. Amto hai kok rok. Okay, okay, don't mind. Aboni bagwi. Mane hino kisa kisa. Nwng ano call khe khe saimanai, nwng tamo tamo ma khlai. Ang kusta ma khaiya, ang just picture hall o ang tongo, khe o jaga o ang picture operator khaio, ang o jaga ni computer operator, ang operate khaio. Chini army ni borok rok phaio o jaga o, families rok phaio, bihik bwsa rok phaio. Picture na boga, hi Sandhya, hi, welcome again, welcome once again. Ek minute. Hello. Ani kotor call phai tongkha, tongri to. Please, ang oro khe. Okay. Hello, Sandhya. Bo. Asa kwbangma de yak tisajak. Ang tongo hinda. Mai de chakha Sandhya? Yes. Acha. Tamo yes waisa, no waisa. Sandhya, welcome. Hi, no, yes. Tomni bagwi sakang hamale bachwi nini son no phunukla kisa. Kai nini son no phunuk di pho. Ayush no ni hindi, Ayush tom khai tong. Ayush tom khai tong, bono tabuk, bono ni hingra ni kisa Ayush no. Tabuk study ni time wngkha. Hinkhe Yasika no bo, bo sai TV nai tongkha na. Papa. Hinkhe tini simi boi najak, borokno wng khlai di. Hagidi. Ayush bai, Ayush bai Yasika no ni hindi. Ani bai san. Hagidi. Ba hagidi hingkai. Oh, hello. Kare chaka. Borokno por din sa di ba. Hai di bana. Hagidi. Papa. Hagidi. Sandhya, tom khai tong nwng, nwng mairok da chakha Sandhya? Pore. Sandhya o poriwi tongkhai nangya dara. Borok do tini si bini boi katal phaio. Hwnkhe school bo start wngo, tini si bini school start wngo. Hwnkhe tei tamo khana ba chwrai rok bai TV nai tong lai khana ta. Porinai boro tabuk. Hwnkhe tuition start wngya kho. Start wngjak hai phano bo thangya kho ta, uskang si parani phaio. Hwnkhe khanani simi side bongni tuition bo suru wng thangnai. Hwnkhe kok kwrwi nwng borokno study khlaina bagwi sadi. Tini si boi full mano. Bro, tini line borok bachma bachma silermani yathra sajukha. Ha? Line kolokma nokmani yathra sabai. Sabo? Borok bangmani. Tini se borok kwrwi namani, borok tini se bangkugo. Do. Ani o jaga o, ang sao o jaga o kaisa phano supporter kwrwi. Kebo kaisa supporter kwrwi ta jotono mane tom sanai tabuk. O video nainai mamang se. Hwnkhe omo hai khe je bui live video kai support khaio, hwnkhe ang bo buini live rogo thangjakya bwla ha, aboni bagwi ta. Tongari call khai tongkha. Tasa? बस अब थोड़ा देर में half break कर दूंगा sir. Matang Gaming mai de chakha. Hagradi. मैं अभी कर दूंगा सर, थोड़ा देर में। React art biyang thangkha. Poriwi tongkha. Sir, अभी ब्रेक करने वाला है मैं। सर, ब्रेक। ये सीन खत्म होते ही लाइट ऑन कर देना। मैं ब्रेक करने वाला अभी थोड़ा देर में, जस्ट 2 मिनट में। Oh, thank you. So satisfying, satisfying, hi. Hwnkhe Sandia saka hi, hello, hello Sandia. Hi. Sandia भी हेलो बोल रहा है। Hi, hello, thank you, thank you, satisfying भी, thank you so much. Sabo sabo tong. Sandia pore pore baikha. Sab. Siya ta Sandia de khlai na bai de khlai? Bai se khaikha na. Na? No, hwnkhe bophoro porinai. Pordi, pori kintu nang porikha. Acha, March mas. React art, hi. Sandia ji. React art, mai de chapaikha. React art. So, Chaya kho nungle, I am not your sister. I am Sandia. I am Sandia. I know, I know Sandia. Nung saimaya khora tapono Sandia sabo. I'm not your sister. I am Sandia. Nwng Sandia no, saimano. Kintu bo Sandia. Bo keboni sister ya pho. Ang no kok sapai khe. Mui rok songnai. Oi mom. Smiley call khe. Tamo hin? Sanai mane. Dei. Ani movie time play time tabuk wng tongkha, break wngkha ta interval. Boini mung khe 12, 12 fail. 12 tha fail pho, 12 fail. Class 12 fail ta. Bini bumung katal no, mane release mano borok yo swkang hai katal phunukha. Hanuman. 55,000 khe paio. Hanuman ni dam 55,000. Uskang. Uskango phunukmani. Chwrai rok le tamo poriya ba no ekbar, ekbar borokno awas khai di. Pori, boi achuk di hinwi. Yang age salong. Bobo to thangka sungai de mancha. Hai, tong khlai tong nukhai Sandia. Sandia tong khlai tong. Sandia tong khlai tong nung. So, two views, chaya kho nung, chaya kho nung. Tamo aswk khuai mang tongkha ba nungkha. Sorry dara, I am back. It's okay, no problem. Kok kwrwi. Khoroksa khoroksa phainai bwrwi hino ang tongo ta. Live video borok kwrwi khe kok sanai rok moja nangya. Abo haiphano kok kwrwi. Chwng bo yango kok sanai tongkha. Four views wng tong tabuk sab sab jani tong, but nobody comments me. Kebo comment khlaiya. Kok kwrwi nwng back wng thang mano, nini samung tongkha hinkhe, no problems. Oi, chalo. Chalo. Bo match to phaikha, sungnai match. Dara give some advice. Ha? Ani bo tabuk play wng tongkha, wngkha tamani interval wng tongkha, hwnkhe tei sabsa hwnkhe ang line se cut ma khainai. Well, ang try khainai, ani je mansak. Do mwnai sagrani nini in future o tamo planning, future planning bahai? Chini life to future planning to tabuk tamo sanai. Je wngmani abono choli tongo present tense o. Hwnkhe future o bahai wngno sagrani. Kisa motivational video rok swnamnani bagwi chaitok tongo ang, phiyaba jora mansukya ni bagwi motivational video rok banok maya. So, dara ang ba National Defense Academy bo si exam rwnai. Well, kaham kok, kaham khe ready o jaga o. Hinkhe National Defense Academy o rikha khe kaham no. Hinkhe tabukni simi no nwng nini sorir no exercise khai di. Kaham khe practice training khlai di. Hard work ma khlainai nwng belai no, tamale NDA o normal borok to onek muskil tikina bagwi. Proper commando hai khe training ma khai di o. Sandhya, nothing. Hello, Sandhya. Welcome back again. Welcome back again, Sandhya. Tom khai tong, nwng tabuk, nwng poriya tong. Nini exam da surung kha na, surung ya kodo sagra do, Sandhya. Hinkhe tabuk simi nwng preparation khai tong di. Nwng para rogo thang khe tabuk Agartala to amsuk maya. Phiyaba Room bisingo nini home gym ni manwi rok pai toni di. Ani nogo bo home gym ni manwi tongo, ang nogo bo home gym khaio, chuti rok thaka hinkhe. Nini bachwi bo khaio. Hinkhe. Ha? Okay, bye, bye, bye. Okay, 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 no problem. Tai khe? Bai khe, bai khe. Hinkhe kaham kheno training, practice khaidi, tabuk simi no training rok khaidi. Okay, hi, satisfying, thank you, welcome back again. Tom khai tong, bahai tong, nangya dara, gas cylinder. Gas cylinder bai nwng hai khainai. No problem, kok kwrwi. Khaidi, gas cylinder bai no kaham khai, no problem, but cylinder. Exercise mostly, most probably nango to. Exercise rok kaham kheno khaina nango. Gas cylinder bini gym ni mane. Ha? Tisate, tisate, khakla rok khuwe. Bo khe gas cylinder bai si, ungo, tamane exercise khainai bo, mane gas cylinder kupulung no tisanai ta. Hinkhe to monai, gas cylinder to nwng use khaite khaite komi thanai bele. Hinkhe chwngle gas cylinder ba, mane paya sakang, ungo tamane chwng dumbbell tisa kang khai, ekdin pore hinkhe tisa hilik tisa o, tekdin tisa hilik tisa o. Hinkhe gas cylinder le osto osto khe si paithago hinkhe bole. Tuluk tuluk khe heleng ching thango, osto osto khe heleng ching thango hinkhe. Amo ba. Awa tisana na bisi maro bai thang. Hai no ma thangjakha. Hai no tongjakha na. Kutal painai. Okay, no problem. Kaham kok no. Phiya ba weight le same borobor wngnai bole hinkhe. Nwng tini khe khana to use, bo to use khaijaknai no. Hinkhe tini khe khana use khaikha hinkhe ang to. Tini ya khe khana use khaijaknai no bole, hai diba? Hinkhe tini ya khe khana use khaijakya hinkhe, khaijakya hinkhe ba haino hai komi thangnai. Hinkhe abono to weight bo bari di maya, hai de. Kok sai tongkha do kisa. Balting rok bo tongo. Oh, balting rok, balting rok bai bo gym khai mano. Hwnkhe ba rang rok basi thangkha. Gym ni manwi rok paina nangra. Kaham kok no. Atwi no. Baksa gym ni manwi to, baksa to paiya no. Baksa ithai rok khachiwi, baksa gym rok khaio. Nini voice kisa chikon phaio, ang khnaya kaham khai. Hinkhe saimanya, Gaming Brother, nwng kaham khe khna nini, mane, Malabi Vlogs ni khorang. Nwng kaham khe khna saimanya, but ang le kaham khe khnaya. Awaz kisa kom phaio ta. Ang kok khnaya. Tei yang net slow na to. 18. Khwnao dara, khwnao humla sa, kok clear nani yak disturb na ta. Momo tangle mai di chaphikha. React Art, hi ji. React Art, buro buro, kwchar kwcharo kwmai thango. Busy da tong saimaya, busy de mai de chai tong. Sorry on, oh, tongo. To samung bo kicha khlai tongo. Hinkhai ba kicha. Kok ya, message khaimaya phano kok kwrwi. Matang bachoi ani bumung matang ya. Omo, omega si. He? Omega. Nini mung Omega da? Tamo khlai tong matang. React art. Belai naithok kha male busy. Matang Gaming. Acha, nini mung Omega. Nini ID o le Matang Gaming se swi tonijak hinkhe ba. Bole ringjak kha ta nini asli mung to saimaya bole. Matang ya. Omega si. Hey, Riya Kadai, Omega. Bo nini bumung le Omega le bole muito mangra si. Bo le nini je ID o swijak tong bo se muito mangra. Bo class o pori sa friend. Matang Gaming Tripura University. Oh. Okay, well, kaham, okay. Kaham kok. Nwng le bo class? React ang poriliya friend, samung khlai jao. Acha. React art tamo samung rok khlai? जी कैसा है? Mama tang tamo kam rok khai cha phimo. Sagra di. Good friend. Hi everyone. Cake art mai de chakha. Sagra di, React art mai de chakha no. Bachwi norok boro tong? Ang tani para no, Kamalpur. Ambasa. Nwng khai, norok khai bo jaga ni wngkha? Agartala o si bo jaga. O, Agartala khai ang khe to phaiya ku, phainai saimaya ku, biyang digi tongnai. Agartala to jaga kotormano jaga tongo. Hwnkhe tabuk decide khaiya kho, ang chwrai rokno school selnai hinwi tongo, hwnkhe school rokbo kisa agi porimani school rok hamya hinwi, apore school change khainai hinwi uansugwi tongo, hwnkhe abono thangya kho, boi rok iko ta, boi rok nanani laiswi tongo, boti rok laisuo haikheno. Nwng khai Agartala o. Acha. Yang Agartala ni de nwng khai laisu, bus bai laisu. Tiprasa music. Kya? I kiss you so. Tiprasa music tamo saka bo se bujiliya belai kisa. Tamo kisa do. Bujiliya tamo saka. Hello guys, welcome. Five like, five watching. So comments कीजिए, कौन कौन है? Sabo sabo wngkha, kisa comments khlai di. Norok comments khlai khe se sai manai sabo sabo tong. Biyang thangbaikha, busy wng tongbaikha. Matang Gaming song, sab sab tong comments khlaigra di. React Art bro thangkha. Tamo tamo khlai to. Dara boro tongkha sa. React Art tongo. Oh, tongkha te. Oh, message rok khlai liya khe ba, thangbai khe nai hinwi tongo, aboni bagwi message rok khaiya hinkhe. Tini dara kisa busy wngkha na, bini office chalokmani jaga o busy wng tongkha. Nai tongo. Hai, Omega tamo khlai tong? Aga mung si pogwi thangkha Omega. Omega ni mung pogwi thangkha. Bini je ID o je mung tongmani o mung mung se sajago. Tipra. Kok khlai gra di do. Hi, I'm back again. So, phaijak, tam tok nai tongo, React Art, React. Thank you, thank you, React Art. Kok sai tongra de kisa, ang kisa busy wngmani bagwi. Ma thangkha. Kok salai gra di do. Okay, well, thank you. 1:30. Paya khode nini movie. Hai Tiprasa po. Bo. Bo Omega Gaming, so dara borok tong hasa. Omega ji, ang kisa, bai, ang kisa samung khlai tongmani bagwi bijing ma thangkha. Kisa oro thang tongmani kisa samungo. Tabuk dorani tongmani bagwi hambai. Kata kwchang kha yango, yangle kwchangmani bangkha belai no kwchango. Ang tongmani jagao. Tini borok de bang movie o. Moko kotor khena nangya blasa. Borok tongo. Borok tongo kabo mano. Mokol je message nai man picture, picture hall chini keba kabo mano borok tong ta. Kok koro hinkhe, hinkhe nwng live in khlai sinai de. Ang ani LB back phainai. Ha? Ani LB o ang phainai back. Okay, do. Tabuk mui rok songrana ta. Ha? Mui rok songrana kho ani LB o, 8 o'clock o phainai back. Do, okay, hinkhe nwng nini LB khena khe ba khaidi. Waisa nini o jaga borok phapai naigra tang phiyano. Toni kha kon hinkhe do Omega bai. Acha. Kaham khe tongdi joto ani viewers song. Three views, three viewer joto ani friends song no kaham khe tonglaidi. Tab tak le bye bye. Ang tabuk end wngsinai. So Tiprasa ji bye bye. React Art Stories bye bye. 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 Bye bye all. Bye bye. Four views. Good night. Tabuk je phainai bono bo ang bye bye hino. Kaham khe tongdi. Tai tabuk tei kunu kok sanani bagwi phailiya. Kisa busy wng tongmani bagwi. Well, so tonigrana. Okay, bye bye.